Prabu Ranjang Kencana. Prabu Déwangga, mangkin caritayang sané mapasadnya angga Darma Déwa, mingsikin Ida Mahardika Danabéla. Ngesengin putran Ida, Radén Kertapati, mangda ngentosin kaagungan Ida. Saantukan sampun lingsir tur mangda ngrereh rabi gelis-gelis, sadurung Ida kajumenengang nata. Adi Prami, medal Adi. Beli ada raos perlu. I Cening dija? Tundén Ida medal. Napi wénten, Beli Agung? Kéné, Adi. Tunas lugra titiang, Aji. Kéné, sawiréh Aji suba tua, patut suba Aji marérén ngemong jagat déwanggané né, ané pinih patut Cening Kertapati. Apan Cening putran pepadan. Sakéwala kéné. Sakondéné Cening ngentosin Aji, mustiné Cening marabi malu. Sira pacang tetagon Ida Yana? Nyén buin dingeh beli, I Adi Danabéla ngelah pianak bajang. Tunas lugra titiang, Aji, darmaning pianak makadi titiang putran Aji, dadi kapan purun nulak cutet titiang wantah ngiring Aji. Sandang pesan to Cening, bakti ngiring sapangandikan ajin Ceningé, mula ento darma anaké sané mawasta putra sesana. Wah, ah, ah. Né aba surat Ajiné, aturan tekén ajung I Déwané. Né bensik bungkung Ajiné, bekelan ring marginé. Nah, majalan ba Cening. Paman Petiko. Inggih, Ratu. Adi ngoyong, jalan iringang i pianak. Inggih, titiang wantah sairingan. Lan jalan, Paman. Boya tolak tiang, titiang ngentut saking pungkur. Ring tengahing alas, Kertapati matemu ring Ni Nyoman Sekar, sedek ipun ngalap sekar. Méh, Mémé, tiang makingkin ngalap bunga. Dija penaraké, Mé? Ené apa, Nyoman? Ya sajan, jeg sing tepuk, Mé. Ingetang Depati ledep, buka tutur méméné pang sai. Lacuré gisi, deduleng tekén anak, nak mula kéweh negepang dadi nak luh, benehan ban matingkah, luh luih kaadanin, yén ledap pelih ban matingkah, luh luu kaojar. Inggih, Mé, patingat méméné dumadak tiang prasida manegepang, tur apang terus tiang tau tekén padéwékan lacur tur ubuh. Kéto ba, gemetang naké, nah, mukumu jani majalan. Inggih, Mé, lamun kéto tiang kal majalan malu ngalap bunga nggih. Ratu Anak Agung Putra, niki dumun pisanekan. Sekar sandat anggrek gadung lan gumitir tansah pada kembang. Sad pada ngrauhin, ngisep sari. Paman, dingeh Paman? Dija anaké magending ento? Béh, jeg luung pisan suarané. Dingeh Paman? Napi Ratu, manawi nampek jadmané punika, anggon titiang miragiang, suarané raris maris. Béh, yén kéto suarané, jeg pedas, pedas jegég anakné. Inggih, sawiakti pisan Ratu Anak Agung Putra. Jalan tuunin sambil marérén ngentegin keneh Paman. Durusang Ratu Anak Agung Putra. Adéng-adéng majalan. Apang da katanggahin. Adéng-adéng. Tuh, buin magending. Nggih, Ratu. Jakti, jakti. Nunas kaledangan dasarin ambu sumirih, nistan i kembang aturan. Paman, buka panteg rasan atin tiang. Aliang tiang anak ané magending ento, Paman. Inggih, Ratu Anak Agung Putra. Kengin iwang punika Ratu Anak Agung Putra? Nénten ké Ida kapangandikayang ring Ajung Cokor I Déwa, jagi rauh tangkil ring ajiné, jagi nglamar ming sikiné. Ento suba kéto, Paman. Sakéwala dadi nyedihin munyin anak eluh ento. Jani jalan malu tatasin, dija anaké ento magending, kéngkén gobané uli dija. Inggih, Ratu, titiang wantah mangiringang.